Nyob zoo na ib tsoom kwv tij sawv daws, hnub no peb cov tub kawm peb mus saib qaib na, peb mus saib xwb los yog qaib seb yuav li cas, nyob tom qab no thiaj li ua tau yus lub neej thiaj qhia tau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws lub neej yav tom ntej. Yog li ntawd hnub no peb thiaj tau mus pom peb cov tub kawm na, peb thiaj tau mus saib qaib nyob tom hauv lawv lub tsev tua qaib. Lawv cov qaib no qaib coob thiab, qaib coob thiab, nej sawv daws saib. Lawv cov qaib no mas kuj loj thiab, uas kuj nej tsis yuav qaib no qaib coob thiab, qaib coob thiab, nej sawv daws saib. Qaib ib nco, qaib ib nco. Xib hwb lawv yuav no peb tuaj saib, qaib no peb yuav tuaj saib ua li cas, qaib loj thiab, tus no qaib ib nco na, qaib ib nco. Qaib no yog cov uas xib hwb lawv yuav cov no. Hnub no peb tuaj saib, cov qaib no peb yuav tuaj saib ua li cas thiaj yuav tau qaib yav tom ntej yom. Cov nej tab tom pom no yog peb cov tub kawm, peb cov ntxhais kawm uas tsis yog Nyab Laj thiab. Nyab Laj peb ob peb leeg thiab yog Hmoob xwb, kuv thiab uas ob peb leeg xwb. Peb tus uas xib hwb tus poj xib hwb na. Peb coob thiab hnub no. Cov nyob no tsis peb cov, peb kawm ua ke. Tuaj txog tej no mas tsis paub dab tsi ces tuaj sawv thiab tuaj ua tej niag movie no dia xwb. Hưng Yên cơ, cái trại ở tận Hưng Yên là đây là, đây mình cũng phát ở Hưng Yên lên đấy. Một con, hai con. Nói chung những con chân to to hơn tất cả bọn con là nó kia con, nhưng mà con kia cũng đời chắc là bắt đầu rồi. Còn một con nữa. Có con mái nào thuần chủng không anh? Có chứ. Con nào? Mái lọc những con như đứng tại con to này đấy. Mái chỉ được chân như thế thôi. Chân nó cộ lên. Nhìn sơ qua giống Anh ơi, kia có phải con nữa không? Con đứng ở cách nắng. Đúng rồi, con đang rụt rụt cổ ấy. Con đấy là trước bị hen anh chữa khỏi rồi, bây giờ nó vẫn bị Có nhau, chơi thôi. Con về đi, cô phải Con trắng nhất. Con này làm sao mà đá nhau được? Nhấc chân lên còn khó rồi đá. Lấp lấp thì con trắng đỏ. Đấy, thấy chưa? Khó mà.